¿Alguna vez he estado sentado diciendo, hombre, si tan solo conociera a un abogado, podría hacerle esta pregunta y luego dejar de pensar en eso? Bueno, hoy es tu suerte porque cada cuarto miércoles a las 10:30, la oficina legal de Brian Fagan tienen su charla junto a la chimenea. Entonces, durante esta charla junto a la chimenea, puede hacer cualquier pregunta legal que tenga en mente y puede obtener una respuesta mía o de uno de nuestros abogados bien calificados. Traiga sus preguntas sobre sucesiones, sus preguntas sobre tutela, cualquier cosa que tenga. Cada cuarto miércoles, 10:30, deja de pensar en esas preguntas y tráenoslas. Gracias. Muchas gracias por ver este video. Esperamos que haya sido útil e informativo para usted. En la oficina legal de Brian Fagan, estamos aquí para ayudarlo. Entonces, háganos saber cómo podemos ayudarlo con sus asuntos de derecho familiar, planificación patrimonial o defensa penal llamando a nuestra oficina hoy al 281-310-5563 para programar su consulta gratuita. Puede encontrar toda nuestra información de redes sociales en la descripción a continuación. Y si desea mantenerse actualizado sobre todos nuestros videos, eventos y promociones, asegúrese de suscribirse a este canal de YouTube haciendo clic en la campana de notificación.